Antan lah capek dah, awai ka awai, awai ka awai. Jo lah jam bara ari dek dah ko. Saba lah, ambo baru sudah mangungkui lu ah. Baru sudah mangungkui sajak tadi pagi, den suruah lai marokok, makan, manyungka, manga tadi banyak alasan udah. Itu harus model tu, ndak takekok karajo. Jan mangecek dah lai. Aden disasak ni urang capek lah, capek lah, karupuak capek lah, capek lah, kecek. Harus sore ko sado resinyo. Nan udah mangango-ango ari lah sanjo ditinggan barang den di oto beko. Mantan ko ah, ka pai mantan den ko ah, baru Ka pai mantan ari lah jam bara dek dah kini ko tu lah pai oto kini tu mah sajak tadi den kecek mangangkang-ngangkang nak jaleh jo dari rumah. Ari alun, ari alun, ari udah oto ka pai tu dipikian. Bia den antan ka rumah urang tu ko. Antan lah dek dah ka Jawa tu, ka Jakarta, ka Bekasi, antan lah antan tu dah jauah antan. Kok kamu deko ju dah karajo, aperai lah dah marokok saminggu dah, ka den agiah dah jatuah rokok saminggu dah. Rokok, itu rokok. Itu kongkir, bah. Pakailah piti nan dah pakai mah pitinyo, piti tadi nagih 100 tadi ma nyo? Ni lah den bali rokok. Pit rokok ado bali 100 ribu dah. Banyak lah jual. Eh, nak mau tahu den doh. Udah antan ko, kok dari ma dah dapek piti doh. Apa paralu udah antan ko ka rumah urang tu surang-surang ni, nak tahu den doh lah. Pakai lah piti tu. Ndak ado, ndak tahu den, ndak ado den piti den, ndak tahu den doh. Kok ka ado utang ka urang tu den ndak tahu. Pandai-pandai udah ngecek ka urang pos, nan jaleh barang ko sore kini sado resinyo. Tu jaah den bayia. Ndak tahu den doh. Hah, ya Allah. Jaleh dek den doh. Sip, sip. Nasib-nasib keceknyo. Inyo yang masalah nasib-nasib dikeceknyo ka awak. Antan kini resinyo sado sore ko. Ndak urang berang ka den.